Siema, witamy w kolejnych piwnych wieściach. Właśnie, witam. Dzisiaj na warsztat bierzemy Force Motorsport 4, znaczy demo w zasadzie tylko. Dopiero dzisiaj zaznajamiamy się z demkiem i mamy zamiar wam je pokazać. Czyli tak, co nam mówi menu główne? W sumie w demie mamy do wyboru jeden szybki wyścig i to w sumie tyle. Nie ma co się rozwodzić nad tym i jedziemy do przodu. Do wyboru 3 furki, coś po prostu z klasycznej. Klasyczne amerykańskie auto. Tak, po prostu wielkie jak szatan i po prostu palące 30 na setkę, czyli coś, co przeciętnego Polaka dzisiaj doprowadziłoby do bankructwa w Dokładnie. parę godzin. Wszystkim znana Subaru Impreza, najnowsza wersja z 2011. I Ferrarka. I Ferrarka włoska. Bierzemy oczywiście Ferrarkę, nie będziemy się tu pieprzyć. Modele aut wyglądają olśniewająco. Tak, wręcz. co właśnie tutaj widać. Możemy sobie wybrać kolorek, to jest standard oczywiście w grach wyścigowych. Ale co robi wrażenie? Możemy sobie furę obejrzeć z każdego kąta, po prostu. No, modele samochodów są zajebiste. Śmiem twierdzić, jestem przekonany, że nawet Gran Turismo piątka. Piątka po prostu nie ma No. wielkiego startu po prostu Dokładnie. do tej części, do najnowszej Forcy po prostu. Ta gra graficznie to chyba rozpierdoliła wszystkich. Tak, już się spotkałem nawet z opinią, że to jest po prostu szczyt możliwości Xboxa. Ja osobiście byłbym sceptyczny w tym twierdzeniu, bo jeszcze do konsoli kolejnej generacji po prostu mamy jeszcze troszeczkę czasu i myślę, że jeszcze nieco wyciągnąć z tych Teraz procesorów. właśnie wchodzimy tutaj już w ustawienia i tutaj za co trzeba zjechać tę grę, to za to, że można ustawić bardzo casualowy poziom, w którym w zasadzie wyścigi przechodzą się same. Tak, ja tu zatwierdziłem samochodzik i automatycznie gra mi podsunęła tutaj pomysł Tak. bardzo inteligentny, żebym po prostu Wszystko z asystą. wszystko w najprostszej możliwej opcji z asystą, gdzie po prostu mógłbym bezczelnie trzymać po prostu przycisk. Dokładnie. Dla mnie człowieka, który z grami wyścigowymi ma styczność już od nastu lat, więc dla mnie to jest po prostu jedna wielka kpina. Jebana kpina. Jebana kpina, jakby to powiedział Łysy właśnie. Te asyście mówimy Brak do asysty. widzenia. ABS, ABS-em nie pogadzimy. Skrzynia biegów automatyczna, linia sugerowana, właśnie, to jest To jest fajny patent. fajny, niby właśnie taki casualowy, nowoczesny, ale jednak przyjemny, fajny, Na pożyteczny początku patent. można się nauczyć grać dzięki niemu. Tak, łatwo ułatwia poznawanie Wyznacza taką tras. optymalną trasę, nie? Tak, i pomaga dzięki temu nie wypieprzeć się na pierwszym lepszym zakręcie. Zresztą zaraz to zobaczymy. Loading niestety dość długi, no ale jednak poziom, mimo że gra się ładuje z dysku, ale jednak poziom detali, grafiki rekompensuje wszystko. Trasa jedna niestety do Szwajcaria. wyboru, Szwajcarii, trasa niestety Lauterbrunnen. minus 4 stopnie, więc wpłynie to oczywiście na komfort jazdy, jezdnia będzie lekko oblodzona, więc będziemy się delikatnie ślizgać. Piękne widoczki, można się rozglądać. Co oczywiście nie ułatwi wygrania wyścigu, ale Tak, mamy przed wyścigiem prezentację naszej wybranej furki, no i dobra, w sumie możemy startować. tak jest. Detale samochodów niewiele ustępują tym, co widzieliśmy w menu. Wiadomo, jest jednak obniżenie lekko. Musi być. Musi być, bo po prostu myślę, że engine by tego nie dźwignął. Ale faktem, samochody wyglądają oszałamiająco. Możemy się rozglądać, obejrzeć go z każdej strony. No, tym sposobem po prostu zaliczyliśmy bandę. No ale dobra, skupiamy się już na wyścigu. No i jak widzicie, ta zielona linia to jest właśnie ta linia, która nam pomaga. Linia sugerująca po Tak, prostu dokładnie. najlepszy możliwy przejazd. Tak, optymalna trasa. Optymalne trasy. Jeśli będziemy je się trzymać, to myślę, że nawet największy leser wyścigowy, jeśli ogarnia w sensie hamowanie, I przyspieszenie. korygowanie hamowaniem i po prostu gazem, po prostu da sobie radę. Ja tutaj w tej chwili gram jak totalna pokraka, no ale chciałem po prostu pokazać, jak tu się prezentuje szybkość w tej grze, co jeszcze będzie oczywiście okazja. Ale no bączek, o właśnie, włączyłem symulacyjny tryb gry, więc no daje to w kość, plus dodatkowe minus 4 na termometrze, to no. Jak nie umie grać, to się tłumaczy. Oj tam, Gran Turismo teraz- się przeszło. Przestrzegaj tych przepisów, to może ich dogonisz. Tak, staramy się dogonić czołówkę. Tak, kiedy te strzałki są czerwone, no to znaczy, że musimy hamować. Jak są zielone, no to gaz do dechy. I na tym to w zasadzie polega. Jest to bardzo pomocne, bo
Można jechać w zasadzie jak po sznurku. Rozwiązanie proste jak drut, w sumie pomysł, na który twórcy gier mogli wpaść jeszcze z czasów PSX-a. Dokładnie. Ale myślę, że wtedy nie było nawet zapotrzebowania na to, bo wtedy ludzie byli przyzwyczajeni do tego, że gry były dość trudne. No, dokładnie. Chociaż nie tak trudne jak jeszcze z czasów Zresztą NES-a. wtedy w zasadzie nie było casualowych graczy. Wtedy Tak, gry jak jeszcze... ktoś był graczem, to był prawdziwym graczem. Tak, to on się... Masterował gry i wiesz, Dokładnie. model zniszczeń jak widać trochę... Model jest, możemy sobie porysować lakier. Nie jest to oczywiście model zniszczyć a la Burnout, gdzie po prostu mogliśmy sobie zrobić z samochodu po prostu puszkę po piwie zgniecioną. Ale jednak jakieś tam odzorowanie tych zniszczeń jest. Prawdę mówiąc, teraz w sensie sam się gryzę, pluję sobie w brodę, że wziąłem symulacyjny tryb jazdy, przez co gram jak pokraka i się prawdę mówiąc ośmieszam. Ale jest taka opcja i myślę, że zwolennicy Gran Turismo będą chętnie wybierać tą opcję. Spoko, dogonisz ich, tylko graj tak jak ci każą wskazówki. No i to jest właśnie, no to jest jeszcze dość w miarę przystępna opcja, no bo No bączek. ona za nas nie przechodzi gry, tylko nam podpowiada. Tak, wszystko tu kontroluję sam i nie mam niestety wpływu na to, kiedy mi samochód strzeli bączka, a kiedy nie. No masz wpływ, bo jak będziesz odpowiednio nim sterował, no to... No dobra, mam, ale wiesz, chodzi o to, że gra mi tyłka nie uratuje. Dokładnie. Ale jak ustawisz te wszystkie wspomagania, no to wtedy to już jest w zasadzie ci nada. Tak, można sobie, nie wiem, otworzyć piwo, nie wiem, włożyć rękę w spodnie w sumie, i tak. trzymać tylko rękę na gazie. To jest w sumie taka, jakby powiedzieć, gra rodzinna, no bo jak ustawimy sobie trudniejsze tryby, no to się będziemy bawić, a jak mamy małego dzieciaka, możemy mu odpalić wspomaganie i będzie sobie Tak, i dzieciak... wciskał gaz i będzie się cieszył, że wygrywa. Dokładnie. Więc to na pewno jest, no to pójście w tą stronę to na pewno zwiększa im liczbę potencjalnych nabywców, więc Gry. nie można mieć tutaj za bardzo pretensji, no bo jednak pieniądz rządzi tym biznesem, więc Plus nie jesteśmy w czasach, gdzie Tak. grę robi się za $20, tylko ona niestety to już są miliony, są więc 20 bym rzekł milionów i po prostu... to już jak Hollywood, nie? Więc Tak, to się musi zwrócić, dlatego jest gry starają się twórcy dostosować po prostu gry Do dla wszystkich. wszystkich, a nie dla tylko babci, dla wnuczka, wiesz. Dokładnie, dla geja, dla pedała albo geja. Tak. Nie żebyśmy tu promowali wartości anty... Jak nie? No dobra. Pozdrawiam wszystkich. Dobra, wypierdalaj. Tak jest. To jest ciekawe, a propos jakby się transwestyci odnaleźli w tej grze. Czy czuliby się bardziej za kierownicą kobietą czy mężczyzną? Wiesz, to jest temat Temat na dłuższą- inną dyskusję, tak. dokładnie. Na inne refleksje i przy większej ilości piwa. I zobacz, po raz kolejny, kurczę, zeszło nam na tematy polityczne. Tak, niestety nie można się bez tego dzisiaj obyć. Czy to Sonic, czy to Forza, wszystko jednak... to jest- Jeden pies Podtekst jest wszędzie. pod każdą maskę zajrzy Tusk. Dokładnie. Ale wstyd. No wstyd, dobra, nie... Dobrze, że to nie ja gram. No już dojedź, bo już to już koniec jest. Dojeżdżam, dochodzę. Ale jak sami widzicie, grafika po prostu robi po prostu niesamowite wrażenie. Refleksy świetlne zostały ogromnie poprawione względem Forcy trójeczki. No i co tu dużo gadać, jest na co popatrzeć, jest co pograć i autentycznie zachęcam po prostu do pójścia, jeśli jesteś fanem racerów, nawet jeśli nie jesteś nim, tak jak ja, jednak miło jest to pograć mimo wszystko, bo jest to kawał dobrze zrobionej gry i śmiało jestem w stanie Dokładnie. stwierdzić, że jest to najlepszy racer po prostu wydany w ostatnich nawet 10 latach i śmiało można w to Dokładnie. grać. Jeśli nie ta gra, to żadna. Tak, chyba że macie PS3 i no wiadomo, nie macie możliwości po prostu Tak jest. pogrania na... To kup ta sobie Xbox. To wtedy wychodzi alternatywa z Gran Turismo 5. No, ale jeśli nie... Tak, Jeśli wszystkim jest... innym polecamy Force. Właśnie. Konkurencja praktycznie zerowa. Więc to wszystko. W sumie to wszystko. Dzięki za uwagę. Na razie. Cześć.